Аефир аҿы иҟоуп аинформациа-аналитикатә дырраҭара «Амчыбжь ахҭысқәа». Сара уи амҩаԥгаҩ Сима Аргәынԥҳа. Абзиара шәымаз. 152 шықәса ҵит аԥсуааи Кавказ егьырҭ ашьхаруа жәларқәа ихырҵәаны атәым ҳәынҭқаррақәа рышҟа мҳаџьырра иагеижьҭеи. Маи 21, 1964 шықәса рзы ихыркәшан Аурыс-Кавказ еибашьра. Азеижәтәи ашәышықәсазы ҳажәлар атрагедиа ду ирхыргаз иахьа уажәраанӡагьы иаҳныруеит. Рџьынџь аанрыжьыр акәхеит зықьҩыла аԥсуаа, урҭ шаны адунеи иалаԥсоуп. Аха дара ирылшеит ҳабызшәеи ҳкультуреи ҳатрадициақәеи мырӡкәа иахьанӡа аагара. Амҳаџьырра иагаз 50 тәыла рҿы инхоит иахьа. Хыԥхьаӡарала зегь реиҳа иреиҳау аԥсуа диаспора Ҭырқәтәыла иҟоуп. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳҳәынҭқарра анапхгара имҩаԥырго аполитика иалсшәахеит маҷ-маҷ урҭ рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәра. Уи атәы минуҭқәак рышьҭахь инарҭбааны далацәажәоит ҳастудиа асас, арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ерқан Қәҭарба. Уажәазы ҳахәаԥшып ҳдырраҭара аҳәаақәа ирҭагӡаны, ҳара ҳаззааҭгыло ари амчыбжь азы имҩаԥысыз ахҭыс хадақәеи актуалра злоу атемақәеи. Урҭ рыхҳәаа злырхиеит сколлега Ирина Арышԥҳа. Ҳхатәы бызшәа иахьатәи аҭагылазаашьеи уи аԥеиԥши, иара аларҵәаразы иҟаҵатәуи ирылацәажәон аԥсуа бызшәа аҿиаразы Аԥсны Ахада иҿы иаԥҵоу акомиссиа аилатәараҿы. Уи иалахәын аиҳабыра рхаҭарнакцәа, аҵарауаа, абызшәадырҩцәа. Аилатәара аартуа Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аԥсуа бызшәа аҿиаразы акомиссиа аихьӡарақәа шырацәоу, аха уи иҟаҵатәу аасҭа акырӡа ишеиҵоу. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, ари аус ган рацәала иахәаԥшны иалкаатәуп, ихадоу ахырхарҭақәа аамҭа мгакәан урҭ рынагӡарагьы иалагатәуп. Маи мза анҵәамҭазы Аԥсны имҩаԥысраны иҟоуп изхаҵам аҳәынҭқаррақәа ршьапылампыл асцәа злахәу адунеи зегьтәи ачемпионат. Уажәы ареспублика аҟны рҽазыҟарҵоит ари ачемпионат еиҿкаарыла амҩаԥгара. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб ари амчыбжь алагамҭаз даҭаан ибеит аицлабрақәа рыхәҭак ахьымҩаԥгахо Гагратәи астадион. Артур Амқәаб иҳәеит аргылаҩцәа русура ахәшьара бзиа шаиҭо. Изхаҵам атәылақәа ршьапылампыл асыҩцәа адунеи зегьтәи ачемпионат Аҟәа иалагараны иҟоуп маи 28 рыҽны. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра азыхиоуп ихьыԥшым ашьапылампыл асразы ассоциациақәа рконфедерациа иалоу акомандақәа рдунеитә чемпионат Аԥсны ианымҩаԥысуа аамҭазы ашәарҭадара алыршара. Абри атәы иҳәеит ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥызгаз Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба. Уи излеиҳәаз ала, ари аус иазкхоит 600-ҩык инарзынаԥшуа амилициа аусзуҩцәа. Иара убасгьы иазгәаҭан, ачемпионат цонаҵы аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа уахгьы-ҽынгьы аус ишыруло, ишаԥҵахо ҷыдалатәи аҷаԥшьаратә график. Очамчыра араион аҿы ихыркәшоуп адиспансеризациа. Ҩымз ирылагӡан ргәабзиара гәарҭеит 4000-ҩык инарзынаԥшуа араион ауааԥсыра. Урҭ рахьынтә зықьҩык ахәыҷқәа роуп. Ҩымз ирылагӡаны игәаҭан 4490-ҩык, урҭ рахьынтә 1118-ҩык ахәыҷқәа. Очамчыра араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада лажәақәа рыла, адиспансеризациа иабзоураны иаарԥшын ачымазарақәа жәпакы, иаагозар ашьақар чымазара. Агәаҭара иахысыз ҳтәыла ауааԥсыра рыҩныҵҟа зегь реиҳа иалыркаауа агәы ачымазароуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гооу агәаҭарақәа мҩаԥызгоз аҳақьымцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит рџьабааз, иазгәеиҭеит ас еиԥш апрограмма анаҩсгьы ишацҵахо. Маи 17 рзы Рауль Ҳаџьымба аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аусзуҩцәа дыдирдырт уи анапхгаҩ ҿыц Беслан Барцыц, уаанӡа Гагра араион ахадас иҟаз. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Беслан Барцыци иареи аус шеицырухьоу, инапынҵақәа зегьы ҭакԥхықәрала дышрызнеиуа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Амқәаби, аиҳабыра реилазаара алахәылацәеи, араионқәеи ақалақьқәеи рнапхгаҩцәеи алархәны маи 17 рзы имҩаԥигаз аилацәажәараҿы ирзааҭгылеит ареспублика аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рыдкылара иахьынӡазыхиоу азҵаара. Атәыла ахада аԥыза-министри аминистрцәеи рнапы ианиҵеит иаарласны иӡбам азҵаарақәа рҭыԥ иқәырҵарц. Ҩышықәса раԥхьа Отаԥ ақыҭан иаартын аҳаԥ ҿыц «Отаԥ ахы» ҳәа изышьҭоу. Ари атуристтә ҟазшьа змоу ацәаҳәа ҿыц аԥшьа згаз Валери Адлеиба 1000 метра рҿынӡа аура змоу аҳаԥы фымца лашарала еиқәиршәеит. Аҳаԥы аӡы злаҭало ала иахьаҭахыз ацҳақәа хеиҵеит. Аҳаԥ ҿыц «Отаԥ ахы» аԥсшьаратә сезон иахьынӡазыхиоу гәарҭон Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Бганба, акурорти атуризми рзы аминистр Автандил Гарцкиа. Сынтәа аԥхын аԥсшьара Аԥсныҟа иаауа иахәҭоу аҭагылазаашьа рзаԥҵаразы атәыла ахада маи 18 рзы имҩаԥигаз аилацәажәараҿы иазааҭгылан Гагра ақалақь фымца лашарала аиқәыршәара азҵаарагьы. Избанзар, аԥхын ара ирхыргоит хыԥхьаӡара рацәала аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи. Гагратәи аенергетикцәа ирҳәеит, Аԥсны Ахада иҟаиҵаз афинанстә цхыраарала анхамҩа аиҭашьақәыргыларазы уажәы изҿу аусурақәа мчыбжьык аҟынтә ишхдыркәшо. Маи 18 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны атәылауаа рхаҭара шьақәзыргыло адокумент акьыԥхьразы асистема аӡыргара. Ари апроект ахәҭак аус адулан Урыстәыла. Аӡыргара иазкыз аофициалтә усмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Анқәаб, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, апроект аус адызулоз Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә дырга аусбарҭа аусзуҩцәа. Ари апроект аҵак ҷыда амоуп ҳҳәынҭқарразы. Уи аҟны хархәара рыҭоуп Урыстәыла аларҵәара змоу аппараттә программақәа. Убри аан иазгәаҭан адактилоскопиа ахархәара шаҭо, иара убасгьы ари апроект аҿы хархәара зызу егьырҭ ашәарҭадаратә шәага-загақәа ирыбзоураны, уаанӡатәи атәылауаҩ шәҟәы аасҭа хынтә рыла еиҳаны ихьчоуп. Ҳтәылаҿы иаԥҵоуп даҽа политикатә партиа. Аҟәа имҩаԥысыз аизара ду аделегатцәа еицҿакны иаԥырҵеит ареспубликатә политикатә партиа «Аԥсны». Аизара ду аусурахь ааԥхьара рыман Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, апартиақәеи ауаажәларратә еиҿкаарақәеи рхаҭарнакцәа. Аполитикатә партиа «Аԥсны» гәҭакыс иамоуп адырра змоу зегь раԥхьа аҿар аҳәынҭқарра анапхгара аҭара радыԥхьалара. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан апартиа аԥҟаԥҵеи апрограммеи. Апартиа еиднакылоит 45-ҩык. Уахык амузеи аҿы захьӡыз акциа ҳҭнықалақь амузеиқәа рышәқәа аанартит аҭааҩцәа рзы. Ари аҩыза акциа ақалақь ауааԥсыреи уи иаҭаауа асасцәеи рзы культуратә хҭыс духеит. Амузеиқәа ирҭааит аҳәынҭқарра ахада Рауль Ҳаџьымба, аԥыза-министр Артур Анқәаб, ауаажәларра рхаҭарнакцәа, аԥсуа интеллигенциа. Аинформациатә маҵзура «Спутник Аԥсны» атәыла ауааԥсыра еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аинформациа рыладырҵәоижьҭеи шықәсык еиҳа ҵуеит. Уи официалла аартра мҩаԥысит Аҟәеи Москвеи авидеоцҳа рыбжьаҵарала. Уи иабзоураны аурыс журналистцәа алшара рыман ари аартра иалахәыз азҵаарақәа рыҭара. «Спутник Аԥсны» апресс-центр хымԥада иаҭаалоит Урыстәылантәи аделегациақәа. Араҟа иазԥхьагәаҭаны ирымоуп еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа. Урҭ ируакуп июнь 24 рзы имҩаԥысраны иҟоу Аԥсны ажурналистцәеи апресс-маҵзурақәа русзуҩцәеи рзы аҵарадырратә семинар. Традициала есышықәса ҳара имҩаԥаҳгоит агәалашәара амшқәа. Аҭоурыхтә ҵакы змоу ари арыцхә азгәаҭаразы ҳҭнықалақь аҿы еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа жәпакы. Урҭ нап дыркын Аҟәа амшын аԥшаҳәа, амҳаџьырқәа рымҩаду аҿы иҟоу абаҟаҿы ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Араҟа иҟан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба, аԥыза-министр Артур Амқәаб, адепутатцәа, аминистрцәа, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Ҳкорреспондентцәа азааҭгылоит ахҵәара иақәшәаз ҳауаажәлар рхамышҭразы аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз атәы. Еиуеиԥшым аҭоурыхтә мзызқәа ирхырҟьаны ахҵәара иақәшәаз Кавказ ажәларқәа иахьа иҟаны адунеи иалаԥсоуп. Амҳаџьырцәа ргәалашәара амш азгәарҭоит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҿы инхо аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа. Есышықәса еиԥш сынтәагьы ари амш аҳаҭыр азы ҳтәылаҿы еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа. Урҭ рхахьы иргеит гәыԥҩык аҿар, дара афинанстә цхыраара рыҭан Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны» иабзоураны. Сгәы иаанагоит, ари амш амырӡра азыҳәан, агәаларшәаразы ԥхьаҟагьы еиҵагылоу аҿар есышықәса иҿыцу џьара ак цәырыргалап ҳәа, избанзар, сынтәатәи ашықәс азыҳәан асахьаҭыхҩы Баҭал Џьопуа ибзоурала иӡыргахоит, ҳа ҳҳәар ҳалшоит, ашьамаҟа. Ашьамаҟа ари аҵакы даараӡа иаӷәӷәоуп, убри иахылҵуа алашара, убасҟан 19-тәи шәышықәса рзыҳәан ихырҵәаз ҳажәлар иҭахаз, убарҭ рыԥсы џьанаҭҟа анеира азыҳәан иарлашоит ҳәа асимволтә ҵакы амоуп, убри сынтәа инаркны асимвол хаданы иҟалап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Агәалашәара амш иазку аусмҩаԥгатәқәа хацыркын аныҟәарала. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҟнытә аҳҭнықалақь еиуеиԥшым ашколқәа рҵаҩцәа рышәҭқәа кны рхы дырхеит амҳаџьырра рыԥшаҳәахьы, уаҟа игылоу абаҟа аҿаԥхьа ихырхәарц, зыԥсадгьыл ааныжьны атәым дгьыл ахь ацара зықәшәаз ргәаладыршәарц. Агәалашәаратә мшы иазкыз амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон Аԥсны аҭоурых адаҟьақәа рҿы иаанхаз ахҭысқәа хашҭшьа шрықәым, изызҳауа аҿар ирдыруазароуп рыжәлар ирхыргаз. Гәаҟреи ааӡаби, хҵәареи хыԥсаареи рымҩа ианысыз рышьҭра ихылан иааиуа абиԥара ҿыцқәа ирхамышҭуазароуп ихадароу акы, аҭоурыхтә гәалашәара аныҟамла ишҿаҟәахоу урҭ рразҟымҩа, ишзымӷьацо аҳәынҭқаррақәа зырҿио адоуҳатә уаҩышәаратә дацԥашә. Ари аҭоурых дуӡӡоуп. Иахьатәи амш Аԥсынтәыла мацара акәӡам, Ҭырқәтәылагьы, Сириагьы, Иорданиагьы, Урыстәылагьы аԥсуаа иахьазаалак иахьатәи амш игәарҭоит. Избанзар, ҳара иаҳхамышҭыроуп иацатәи амш, ҳаҭоурых. Аԥсуа ҳәынҭқарра ҳаргылозар, ҳабызшәа ианыҟамло, ҳаҭоурых ианыҟамло, ҳалеишәа ианыҟамло, изакәы ҳәынҭқарразеи ҳара ҳаргыло? Убри аҟны ҳара иаҳхашҭуеит ҳәа сыгәы иаанагом, аха ҳара ҳамышьҭахь иааиуа ахәыҷқәа, аҭоурыхла, леишәала, ԥсуала зегьы ирдыруазароуп. Иахьатәи ҳаиқәшәарагьы убри иаанагоит. Кавказтәи аибашьра ашьаарҵәыра ахҟьаԥҟьақәа ирыхҟьаны зҭоурыхтә ԥсадгьыл иахыгаз рхылҵшьҭрақәа иргәаладыршәоит рыԥсадгьыл, рџьынџь. Аҵыхәтәантәи аамҭазы аҳәаа нырцәынтә зыԥсадгьыл ахь анхара ҳәа игьежьыз аԥсуаа рхыԥхьаӡара маҷӡам. Сара изгәамԥхо адунеи дукәым, аԥсадгьылоуп, аԥшӡарҭоуп, ари ҳгәамԥхара ҟалома, згәамԥха адунеи дукәым. Ари избо игәаԥхо аӷацәа шәшьарда, шәара ианбыкәзаалакгьы ирҭаххоит, иргәаԥхоит, даара ԥшӡоуп, игәаԥхақәак. Ҳԥсҭазаарагьы бзиоуп, ҳарҭ ҳаман ҳаишьцәа ихыдгылоуп. Араҟа амшын аԥшаҳәаҿы иаҿкаан аԥсуа-адыга жәларқәа рхырҵәара атәы зҳәо ашәҟәқәа рцәыргақәҵагьы. 19-тәи ашәышықәса иаҵанакуа 60-тәи, 70-тәи ашықәсқәа рзы иҟалаз ахҭысқәа ртәы еиҭазҳәо алитература маҷым. Аҭоурыхтә асахьаркыратә ҩымҭақәа ҭыҵуеит иахьагьы. Урҭ авторцәас ирымоуп аԥсуа-адыга жәлар рхылҵшьҭрақәа. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан аҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Араҟа агәалашәаратә рыцхә инамаданы иқәыргылан Рушьбеи Смыр ипоема «Семра». Амҳаџьырра иахҟьаны аԥсуаа ирхыргахьоу агәырҩеи агәаҟреи зныԥшуа ари аспектакль ахәаԥшцәа ргәаҵанӡа инеит. Аспектакль анхыркәша анаҩсгьы акраамҭа анапеинҟьабжь еихсыӷьуамызт. Амш анҵәамҭазы аусмҩаԥгатәқәа ирыҵан амҳаџьыраа рыԥшаҳәаҿы абаҟа азааигәа иргылан ашьамаҟа, 2 метрак еиԥш акгьы аура змаз. Ҷыдала ари амш азы амҳаџьыраа ргәалашәара аҳаҭыраз иӡбан ашьамаҟа аиқәҵара. Аԥсуаа ҳҿы иара ҵак ҷыда амоуп. Ари ашьамаҟа ацәа иалхны иҟаҵан Ԥшьаԥа ақыҭан Баҭал Џьапуа, Ҭемыр Ӡиӡариа ирыбзоураны. Иара злырхуаз ацәа аизгараан рыхәҭа аларҵеит еиуеиԥшым ақыҭақәа рынхаҩцәа. Ашьамаҟа аԥсуаа рҿы еснагь арыцҳара абри иазааигәан. Иара ажәа, џьоукы-џьоукы ажәлар рҿы ус рҳәоит, ашьала, ашьаҿынтә иааит, ашьеи амаҟеи, ашьа иаанагоз абри еснагь Аԥсны ахҵәарақәа, ахҵәара ашьҭахь еибашьрақәагь. Абри ашьамаҟа абри игылоу, уи иаҳнарбоит, абри амца иахылҵо, абри алашара иахылҵо, убри ажәлар реидгылацыԥхьаӡас иҟаларатәы, абри ажәлар абри еилыркааратәы, абри рыцҳара иахылҵыз агәырҩа ацын, хымԥада, абри агәырҩа ахнаҽратәы. Ашьамаҟа аркын амш ахәларахь ианнеиуаз, уи иахылҵуаз алашара иахәаԥшуаз зегьы досу рхәыцрақәа иргәыланархалон. Амҳаџьырра иадҳәалан игоз ашәақәа урҭ иаҳагьы идырҵаулон. Анаҩс ари арыцхә иадҳәалоу агәалашәара аанхарцаз, ишаԥу еиԥш, еизаз зегьы ирызшан иара ашьамаҟа злыхыз ацәашьы. Амҳаџьырра иацуп ахьаа ӷәӷәа, иацуп ацәыӡ ду, арҭ зегьы ргәалашәара наӡаӡоуп. Альбина Жьиԥҳа, Саид Аиба, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара иацҵо ҳаиасып ҳтемахь ҳазҵаарақәа рҭак ҟаиҵоит арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ерқан Қәҭарба. Бзиала шәаабеит, Ерқан Бурхан-иԥа. Бзиа жәбап. Ҳара ҳтәылаҿы маи 21 гәалашәаратә мшуп. Ари амш азыҳәан еиҳагьы ҳныруеит уи атрагедиа иацу ахьаа. Ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы иаҳбеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз ари арыцхә аҳаҭыр азыҳәан. Шәара шәгәаанагарала иаҳа ихадароу арбану ари арыцхә азыҳәан? Уи ала ирашәҳәарц ишәҭахуи аҿар? Раԥхьаӡа иазгәасҭар сҭахуп, хьаа дус ирымоуп иара абри арыцҳара иақәшәаз ажәлар зегьы. Амш ахьӡ уамак ишахәҭам еиԥш ҳазнеиуазшәа. Амҳаџьырра ахьӡ, иара амҳаџьырра ажәа ахьынтәааз атәыла аҟынтә иааз зегьы убас иазнеиуеит, иара ахҭыс ишаҭаху еиԥш изахцәажәаӡом ҳәа. Дара иахьаазаалакгьы аԥсуа, адыга жәлар иахцәажәоит убас, ахҵәара амшуп ҳәа. Убас гәаанагара рымоуп рыҩнуҵҟа зҭоурых ззымдыруа ажәлар, рԥеиԥш еиҿкаарагьы иақәшәаӡом. Аҭоурых иашаны иҳазрамҳәар аҿар, аԥеиԥш ишырқәыргыларазы иахьынӡаиашахо ҳаздыруам. Иахьа Аԥсны иқәынхо аҿари Аԥсны анҭыҵ иқәынхо аҿар анцәа иџьшьоуп, иахьатәи атехнологиа абзоурала аимадара рыбжьоуп. Даара узеигәырӷьаша хҭысуп. Иацы иҟалаз азгәаҭаратә амш аҽны ауха ахәылԥазы еибаҳәан иаҟазшәа, Англиантә адырра ҳауеит, Германиантә адырра ҳауеит, Ҭырқәтәылантә адырра ҳауеит. Убри асааҭқәа инақәыршәаны иахьаазаалакгьы аҿар убри амш азгәаҭара рҽазкны иаҟазаарын. Даарагьы гәаҳәара дула имҩаԥыргеит, гәаҳәарала зысҳәо, дара-дара реимадара гәаҳәара рынаҭоит. Убас гәаанагара ҳамоуп, иҳанаҭоит. иахьатәи ҳҿар рхымҩаԥгашьа ҳԥеиԥшгьы хәыҷык илашоушәа иаҳнарбоит. Шәара ишәҳәеит, егьырҭ атәылақәеи ҿыцны. Шәара ишәҳәеит, егьырҭ атәылақәа рҟны инхо ҳџьынџьуааи ҳареи аимадара шҳабжьоу. Уи атәы аинформациа шәымазар акәхап, иара уаҟагьы ишымҩаԥыргаз абри агәалашәаратә мшы. Ааи, зегьы раасҭа нас компактны иахьеиланхо ҳазыӡбахә ахьаҳәо Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра аҵыхәтәантәи, аха абра ҳахьыҟаз, мҳаџьыр баҟа ҳазыхьӡу ахҵәаратә баҟа аҟны аҵыхәтәантәи аӷба Абрыстиа амҩа иқәлеит ҳәа ауп ишырҳәо, убрагьы аҵыхәтәантәи аӷба ахьнеиз ҳа Кефкен амшын аҟәараҿы еиԥылара дуӡӡагьы мҩаԥыргеит, зқьыла зҽалазырхәо. Убас иахцәажәоит, иаха аахижьҭеи интернетгьы сахьҭаԥшуа, аҿарацәа убас иахцәажәоит, абри агәалашәара иазку амца еиқәаҳҵо еиқәнаҵы ҳара ҳҭоурых ыӡрым, ҳҭоурых ҳхашҭрым, ҳԥеиԥш убри иаҿырԥшны убас еиҿаҳкаароуп ҳәа агәаанагара рымоуп аҿар. Иахьа ҳаԥсуа диаспора ишаны адунеи алаԥсоуп, нас шәара ишәҳәеит, зегь реиҳа иахьеиланхо Ҭырқәтәылоуп ҳәа. Урҭ ҳатрадициақәа дмырӡит, ҳабызшәа, ҳкультура, иара убри имҩаԥыҳго амш азгәаҭара, егьырҭ, иара уа инхо Ҭырқәтәыла ажәлар ишԥахәаԥшуеи? Егьырҭ ажәларқәа уа иахьынхо, иахьымҩаԥырго убри ишԥазнеиуа, ишԥахәаԥшуеи? Егьырҭ ажәларқәа убра иахьынхо, убри аҭыԥ аҿы аԥсуа-адыга жәлар аӡәгьы инхаӡом. Ҳнышәынҭрақәа рыда акагьы ҳамаӡам, аха аҭыԥантәи администрациоума, аҭыԥантәи ақыҭауаа роума, зегьы рҽааибыҭаны аԥсуаа-адыгаа ирыцныҟәоит. Сынтәа Аԥсны ахаҭарнакреи убра иҟоу ҳкультуратә хеидкылақәа рфедерациа аиҳабыреи иахьрызнеиз ақалақь аиҳабыраҿы убра абаҟа ргыларазы ақалақь аиҳабыра ишрыцхраауа, акультуратә ханк ргыларазы ишрыцхраауа ала ажәа рырҭеит. Иахьацы иахьымҩаԥыргоз иазгәаҳҭеит, аҭыԥантәи аҳәынҭқарратә телеканалқәа инаркны зехьынџьара апресса еизаны иазгәарҭон, рыуаажәлар ирыларҳәон. То есть убри убас гәаанагара цәырнагоит, ҳхьаа даргьы нас иҳацеиҩыршозшәа убас рхы мҩаԥыргон аҭыԥантәи ауаагьы. Ну, ҳхьаа еилыркаауеит ҳәа уҳәар аума дара? Ҳәарада, ишԥеилырмкаауеи, избанда, ҳара ҳадагьы ари ахьаақәа ирықәшәақәаз ажәларқәа рацәоуп Ҭырқәтәыла. Уи узеилкаара рымоуп даргьы. Шәара Аԥсны иҟоу арепатриациа азы ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс шәыҟоуп. Шәхеилак аусура шԥашьақәгылоу иахьа, аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рахь аргьежьразы агәаҳәара змоу рацәаҩума? Насгьы урҭ ара инхартә еиԥш, иаангылартә еиԥш, аус руртә еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥҵоума ҳара ҳтәылаҿы? Ну, ҳтәылаҿы аҭагылазаашьа ушьҭа зынӡа иаԥҵоуп ҳәа, профессионалла ҳауп ҳәа сҳәар, уи хәыҷык ижьагахоит, аха кыраамҭа аԥышәара ҳанаҭеит. Ишакәзаалакгьы иаауа, нас, дара ишықәнаго акәымзаргьы, иахьынӡалшо ала аҳәынҭқарратә алшарақәа ҳхы иархәаны ҳрызнеиуеит. Абри азҵаара инақәыршәаны ҽа зҵаарак ықәсыргылар сҭахуп. Зегьы раасҭа ихадароу ҳәа сгәы иаанаго амҩоуп. Иахьа рыцҳарас иҟалаз, ишаҭаху еиԥш амҩа ҳамаӡам. Ҽа тәылак иакәшаны иаарықәхоит. Уи нас ауадаҩрақәа зегьы ижәдыруа ҭагылазаашьоуп. Аамҭа хәшәуп ҳҳәоит, аха ушьҭа ҳкомитетгьы еиҿаҳкааижьҭеи, ахақәиҭра ианҳауа аахижьҭеи кыраамҭа ҵит. Убас аҳәара ҳамоуп, дара адиаспора рхаҭарнакцәа ражәақәа сҳәоит, ҳара Аԥсны иқәынхо ажәларгьы аҳәара ҳамоуп, аимадара ҳамазароуп дареи ҳареи изиашоу. Иахьа аҳәынҭқарра аҟынтә Аԥсны аимадарак мҩаҳҵароуп. Уаанӡа амшынла акәӡамзи ишаауаз, уажәы уи алыршаӡами уи рзы? 95, 94 шықәса раан аус ауан, Арысҭи изиашоу Ҭырқәтәыла аҟәаранӡа инеиуан, ҳнанагон. Даараӡа ҳусқәа маншәалан, аха абри иҟалаз аблокадақәа рымшала, Урыстәыла иаанаҵыз аблокадақәа рымшала уи иаанкыланы иҟан аамҭала. Иахьа аԥсы ҭаҵатәуп ҳәа агәаанагара ыҟоуп. Иаҭахуп, избанда, егьа еибабара маҷхара хьшәашәарагьы бжьалоит. Шәки бжаки шықәса ҵит, аарла ҳаибабеит, акы ҳаиднакылап ҳәа ҳшааз, иахьа еиҭа ауадаҩрақәа ҳамоуп. Шьоукы рзы ихьаауп, аха иҳамҳәар алшаӡом. Иахьа мызкқәак рыҩнуҵҟала Урыстәылеи Ҭырқәтәылеи иҟалаз ахҭысқәа ирыхҟьаны, ахцәажәарақәа Аԥсныҟа имҩаԥаҳгап ҳәа ахьаҳҳәоз, аҩ-гангьы рхаҭарнакцәа ҳразҵааит. Шәара шәпроблемақәа еибаҳҳәаразы ҳаизеит, аха ҳаргьы гәаҳәарақәак ҳамоуп. Шәгәы ишԥаанаго, Ҭырқәтәыла иқәынхо ҳдиаспореи ҳареи ҳаимадаразы амҩа аартра? Аҩ-гангьы абар рҳәеит, ҳаԥырхагам, иҟашәҵа. Ҳаанызкылада ушьҭа азҵаара ҳара иҳадуп Аԥсны иқәынхо аԥсуаа. Изыҟаҳамҵои, ԥырхагас иҳамои? Аҳәынҭқарра Ахадеи шәареи аицәажәара шәыбжьалахьоума уи азҵаара аӡбахә ала? Ну, азҵаара ззымдыруа ҳаӡәгьы ааӡам. Хазы ахцәажәара аҭахума? Избанда ари аӡәы мацара иҭаху ус акәӡам. Аԥсны ажәларгьы ирҭахызароуп, Аԥсны аиҳабырагьы ирҭахызароуп, адиаспора агәаҳәара рымоуп, иахьа иаарыцҳауеит Аԥсныҟа, амҩа ҳзаашәырты, уа иаҭаху азҵаарақәа ҳа иҳаӡбоит, Аԥсны иаҭаху шәаҩы шәиӡба, абри аҩыза ацәажәарақәа аарҵоит. Уи амҩа ада уаҳа проблемақәас ирымоу иахьа арахь иаауа анхара ҳәа? Проблемас ирымоу еиҭа иаарыцҳауеит дара, иацы еизараҿгьы имҩаԥыргаз еизараҿгьы иаҳзаарыцҳаит. Аҵыхәтәаны ҳахьаазаалакгьы аконституциала актәи апрезидент Арӡынба, ҳаԥхьагылаҩы, ҳԥыза азин ҳаиҭазар, аконституциа азин ҳаҟамнаҭозар, ҳахьаазаалакгьы Аԥсны атәылауаҩра апаспорт ҳамазароуп рҳәоит. Гәаҳәара дууп дара рзы. Ҳара ҳзы Аԥсны иқәынхо рзы уигьы гарантуп ҳәа сазнеиуеит. Гарантуп Аԥсны ахьыԥшымра, Аԥсны акзаара. Аибашьра ҳахысит, аха аибашьра аамышьҭахьтәи адемократиа иацәырнагоу ачмазаҩрақәа рҿаԥхьагыларазы реиҳа аԥсуаа рхыԥхьаӡара иахьаазаалакгьы Аԥсны акзаара иадгылоу аԥсуаа рхыԥхьаӡара иацҵатәуп, ирыцҵатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа ара инхо, зџьынџьахь игьежьыз рхыԥхьаӡара азыҳәан информациа шәымоума? Шаҟаҩы ыҟада? Иҳамоуп, ишԥаҳамам, иахьа 400-ҩык инареиҳаны аԥсуаа рџьынџьахь игьежьит ҳәа сҳәар сылшоит. Урҭ ара рынхашьа, рыбзазашьа зеиԥшроу, уадаҩрақәас ирымоу, нас шәара ишәыдҵаалома, проблемақәак анрымоу? Ну, уадаҩрас ирымоу умакгьы абас иаацәырганы уадаҩроуп ҳәа иузыҳәаӡом, избанда ушьҭа ҳашьцылеит. Ушьҭа иааҳго репатриантгьы актәи етапқәак данырхысаанӡа абри адаптациа абызшәагьы аамышьҭахь шәареи ҳареи иҳамоу апроблема даргьы дара рзгьы проблемоуп азы. Иаалкааны абри хьаас ирымоуп ҳәа, нас аԥхьан изысҳәаз еиԥш, дана абра дҭакушәа дҭахоит ауаҩы, дцар даалар азы амҩа иҭахуп, уагьы иаанижьыз иҭынхацәа ибароуп, егьироуп, убри ада уаҳа проблема ирымоуп ҳәа исзыҳәарым. Шәара ишәҳәеит, ҳа ҳԥхьаҟатәи аԥеиԥш ргылара азыҳәан, иӷәӷәоу аҳәынҭқарра ргылара азыҳәан ҳҭоурых ҳдыруазароуп ҳәа. Уаанӡатәи агхақәа ҟамларц азыҳәан иҟаҵатәузеи шәара шәгәаанагарала? Иҟаҵатәу ҳәа аҭоурых уаа рус ицырҵарым, аха нас саргьы абри аҭоурых адаҟьақәа ирнылаз бӷьыцк иалҵыз ацәцоуп ҳәа сгәы иаанагоит азы. Иара рыцҳарас иҟоу шьоукы, аурысшәа аласҵоит, рзаказала иҟаз аҭоурых ианылаз иахьа ашколқәа рҿы ҳхәыҷқәа идҳарҵоит. Рыцҳара дууп ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа иацы Аԥсны иалаҳҵаз ақырҭцәагьы ҽакала рҭоурых анырҵуа иалагеит. Избанзар, рԥеиԥш ааӡаразы дара ринтересқәа ишаҵанакуа еиԥш рҭоурых анырҵоит. Ииашоу ииашаӡам ҳәа иазнеиӡом. Ҳара ҳтәы аиаша цәыргатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аамҭакала шьоукы мчыла иҳадырцалаз аҭоурых иахьа ҳхәыҷқәа идҳарҵоит, даараӡа ииашаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Шәааи, ҳҭоурых анаҳҵап изиашоу. Рыцҳарас иаҵоу егьырҭ амилаҭқәа ҳа ҳрыцҳара 10 процентгьы рымбазаргьы, иахьа адунеи иалаҵәаны иахҵәыуоит, иахцәажәоит, адунеи зегьы ацныҟәоит. Ҳара ҳтрагедиа ԥыҭҩык раасҭа иҵаулоуп, аха ицәыргаӡам ҳәа сгәы иаанагоит. Аҭоурыхҭҵааҩцәа хаҭала уанрацәажәо зегьы ирдыруеит, аха абри акьыԥхь ахь анышьҭра сыздыруам иҟалаз рыцҳарас. Ерқан Бурхан-иԥа, шәара, сара издыруеит, шәаргьы Ҭырқәтәылантәи шәааит арахь анхара, акыр шықәса раԥхьа, шәара арахь шәанааи раԥхьаӡа иргыланы уадаҩрақәас ишәԥылеи, абрахь шәыгьежьра шԥаҟалеи, шәҭоурых ԥсадгьыл ашҟа, насгьы раԥхьаӡа акәны арахь шәанааи, шәцәаныррақәа зеиԥшрааз? Ну, раԥхьаӡа арахь саара уаанӡагьы зныкымкәа-ҩынтәымкәа исҳәахьеит, абри 89-тәи ахҭысқәа аҭырқәа телехәаԥшрала ҵхыбжьон ажәабжьқәа рҿы ианызба сеиланагеит. Уаанӡа ԥыҭҩык рыӡбахә ҳаҳахьан, нас, Мирод Гәажәба рыцҳа, Фениа Ҩӡыԥҳа, Гиви Допуагьы уҳәан еиԥш ԥыҭҩык рыӡбахә ҳаҳахьан. Аԥсныгьы, Аԥсны аҭагылазаашьагьы ҳзеиҭарҳәомызт ҳанхәыҷыз аахижьҭеи, сыздыруам изыхҟьаз. Усҟантәи атрагедиа угьена иалаланы акыр шықәса уаршәуазаргьы ауеит, сыздыруам. азы Аԥсны аӡбахә оумак иҳаздыруамызт. Раԥхьаӡа убри анызба, ушьҭа, нас, сыҷкәынра иазкызма сыздыруам, сгәы хыҭ-хыҭуа сҟанаҵеит, сцароуп изакәызаалакгьы ҳәа. 20 шықәса саҿын амҩа аартра. Ԥхьан исҳәан еиԥш, иахьатәи ауадаҩрақәа усҟангьы иҳаман. Амҩа, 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 уаҳа сыздыруам. Амҩа анауртлак, дарбанзаалакгьы Аԥсны дааны Аԥсны анибалак, абри аҳауа анифалак, зны Аԥсны аӡыхьк данахәлак, агәыблыра инаркуеит, иара ус ҳшоуп, уамакала ҳшоуп сыздыруам. Уи азы аҳәарас исымоу, агәаҳәарас исымоу, абри амҩа аартны иҳамазар, зегьы хәыҷы-хәыҷы аҭыԥ иқәлоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ерқан, иҭабуп аиҿцәажәара азыҳәан, иҭабуп аамҭа ԥшааны шәахьаҳзааиз. Шәа шәахь иҭабуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, сара ишәгәаласыршәоит иахьа дсасны дшаҳҭаз арепатриациазы ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Ерқан Қәҭарба. Тҟәарчалтәи араионтә еизара адепутатцәа реилатәара мҩаԥысит ахәаша маи 20 рзы. Уаҟа иахәаԥшын Аида Чачхалиа араион ахадас лыҟаҵаразы Рауль Ҳаџьымба иажәалагала. Асмаҭ Шьакаиа ажәабжь ацылҵоит. Тҟәарчал араионтә еизара аилатәара иалахәын аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц, Жәлар реизара адепутат Кан Кәарҷиа. Аилатәара ааиртит Тҟәарчал араион адепутатцәа реилазаара ахантәаҩы Дамир Хәарзалиа. Апрель мза 2016 шықәса инаркны Аида Чачхалиа Тҟәарчал араион ахада инапынҵақәа налыгӡон. Аҳәынҭқарра ахада иусбарҭа аиҳабы Беслан Барцыц даԥхьеит аҳәынҭқарра ахада Аида Чачхалиа Тҟәарчал араион ахадас лышьақәырӷәӷәаразы иҟаиҵаз ажәалагала. Анаҩс Аԥсны Жәлар реизара адепутат Кан Кәарҷиа дахцәажәеит Аида Чачхалиа лусура, иҳәеит лкандидатура дшадгыло. Аҳәынҭқар ишәыдигало ауаҩы, ҳаҳәшьа, ҳҩыза, зегь бзианы ижәдыруа Аида Сергеи-иԥҳа иахьа ҵабыргны абри аҭыԥ дақәнагоит ҳәа сгәы иаанагоит. Лара дахьынӡажәдыруа, лыхшыҩгьы бзиоуп, аԥышәагьы ӷәӷәаны ушьҭа илымоуп, аус ахьылуаз иахьынџьара ибзианы лхы аалаԥшит, иуҳәо рацәоуп. Убри аҟынтә сара гәык-ԥсыкала илзеиӷьасшьар сҭахуп, шәара уҩыза абжьы лышәҭозар, уҩыза агәаанагара шәымазар абри даҭахуп ҳәа иахьа далхны дҟалозар, убри амш дықәлааит, зегьы абзиара шәзаҟалааит. Иахьагьы иҳаӡбо, иаарышьҭхаз ауаа, са сақәшаҳаҭуп. Уажәы еиӷьу ҳәа ҳазҳәаӡом, ҳаҳәшьа лоуп, аҳәынҭқар ус иҭахызар, ҳаргьы убри ииҳәо ҳанҳауа, Аида Сергеевна, иахьа амч шәҭаны, ишәгәаҟа иаҳцныҟәоит ҳаргьы. Адепутатцәа иаарту бжьыҭирала еицҿакны Аида Чачхалиа Тҟәарчал араион ахадас дшьақәдырӷәӷәеит. Тҟәарчалтәи араионтә еизара иахәаԥшит Аида Сергеи-иԥҳа Чачхалиа лкандидатура, зегьы еицҿакны 13 бжьы ааиҳаларҳәеит, аҳәынҭқарра ахада азин ирҭеит Аида Сергеи-иԥҳа Тҟәарчал араион ахадас лаҭара. Сгәы иаанагоит, иахьа адепутатцәа иаадырԥшыз, еицҿакны иаадырԥшыз абжьыҭира агәра ҳнаргоит аԥеиԥш бзиа шамоу Тҟәарчал, ҳаԥхьаҟа аус бзианы ишеицыруа. Тҟәарчал аԥхьа ишьҭоу азҵаарақәа даара ирацәоуп. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра ахадареи ацхыраарала араионтә амчқәа ацырхрааны Тҟәарчал ахаҿра арԥшӡахоит иҵегь, аусқәа иазгәаҭаны араион хадара иамоу зегьы нагӡахоит иаарласны ҳәа. Адепутатцәа иазгәарҭеит Аида Чачхалиа лусураҟны адгылара шлырҭо. Иахьа ахагылаз убра нас раԥхьатәи ашьаҿақәа анаасҵоз, иахьа нас абра Аида Сергеевна иаҳа дмаҷны дыздыруа даазар ҟалап, абра иахьынӡатәоу нас сахьыназԥшаашәа, аха раԥхьатәи ашьаҿа анаасҵаз, сара завуч ҳасабла дсыман Аида, сааӡара лнапы алакын. Ҭабуп ҳәа ласҳәоит. Тҟәарчал араион ахада Аида Чачхалиа иҭабуп ҳәа ралҳәеит илзыҟаҵо агәрагаразы, иара убас лхы дшамеигӡо лҳәеит араион ԥхьаҟа аҿиаразы. Зегь раԥхьа ргыланы аҳәынҭқарра ахада иҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп, ҩаԥхьа агәрагара ахьсиҭаз. Шәаргьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит уи иҟаиҵаз ажәалагала шәахьадгылаз. Сара сыхәҭаахь ала, араҟа иибаз зында уаҵәгьы ҳҟаҟаӡам. Хықәкыс исымаз, аринахысгьы исоуа, Тҟәарчали, Тҟәарчал араион ауааԥсыра иқәынхои ринтересқәа рыхьчара иарбан мҩаӡаразаалак аҟны. Сара агәра шәсыргоит, шәареи сареи аимак-аиҿак ҳаургьы уи конструктивтә ҟазшьа шаҵало, шәареи ҳареи ҳаидгыланы аусура шҳалшо, Избанзар ҳара иҳамоу ахықәкы акоуп, Тҟәарчал акырӡа ааха зауз, аибашьра аан мацара акәым, иара аибашьра ашьҭахьгьы 20 шықәса изеицәааӡари, Тҟәарчал аҭагылазаашьа уадаҩны иҟан, иҟоуп иахьагьы. Ари ҳара иаҳуалԥшьоуп. Асмаҭ Шакаиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уи аҽны иара убас Гәдоуҭа араионтә еизара аилатәара амшхәаԥштәы аҟны иқәгылаз азҵаарақәа ируакын Гәдоуҭа араион ахада икандидатура адгылара. Аҳәынҭқар ахада иусбарҭа анапхгаҩы Беслан Барцыц аҳәара ҟаиҵеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Гәдоуҭа араион ахадас Руслан Ладариа ишьақәырӷәӷәаразы иҟаиҵаз ааԥхьара иадгыларц. Аилатәараҿы Руслан Ладариа икандидатура иадгылан иқәгылеит адепутатцәа Едуард Ҳашыг, Валери Малиа, араионтә еизара ахантәаҩы Роман Базба. Анаҩс иаарту бжьыҭирала еицҿакны Руслан Ладариа араион ахадас иҟаҵара ишақәшаҳаҭу аадырԥшит. Егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иацы атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба диԥылеит Аԥсны аиашахаҵаратә уахәама аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо Абба Сариан. Аҳәынҭқарра ахада даҽазныкгьы иазгәеиҭеит ақьырсиан динхаҵара амаҵзуҩцәа рыбжьара иҟоу аиҿагылара ҭынч мҩала аӡбара дшадгыло. Насгьы аганқәа рахь ааԥхьара ҟаиҵеит ҩаԥхьа аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргарц. Убри аан аҳәынҭқарра ахада иҳәеит нкылашьа шрымам иԥшьоу амитрополиа алахәцәа иҟарҵаз апровокациатә ҟазшьа змоу аҳәамҭақәа. Рауль Ҳаџьымба аҳәара ҟаиҵеит иԥшьоу Симонкантәи имшныҳәа аҽнаан аҭагылазаашьа зыруадаҩу аусқәа рымҩаԥгара мап рыцәкызарц. Абба Сариан уи дақәшаҳаҭхеит, иагьеиӡбеит маи 22, 23 рзы Афон Ҿыцтәи ауахәамаҿы Анцәа имҵаныҳәара уаанӡа иазгәаҭаны имаз шымҩаԥимго. Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иахьа Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ даҭааит. Иара дрыҿцәажәеит уаҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа, ҳамҭасгьы ириҭеит асахьаҭыхразы ихәарҭоу еиуеиԥшым амаҭәахәқәа. Аԥыза-министр Артур Амқәаб ахәыҷқәа русумҭақәа ахә ҳаракны ишьеит, иҳәеит ашкол ацхыраара шаиҭо. Ажәабжь ацылҵоит Альбина Жьеиԥҳа. Аԥыза-министр Артур Амқәаб Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ аҵаҩцәа русумҭақәа ибахьан маи 10 рзы еиҿкааз ацәыргақәҵаҿы. Усҟан аԥҵамҭақәа рыхә ҳаракны ишьеит, уи Маур руакы Маргарита Берзениаԥҳа лусумҭа ихазы иалихит. Уи иахылҿиааит иахьатәи аиԥыларагьы. Аԥыза-министр иаара ахәыҷқәа рҽазыҟарҵеит, ицәырыргеит русумҭақәа, зкыдҵара рылымшаз рнапаҟны иркын. Артур Амқәаб урҭ акакала дрыхәаԥшит, зусумҭақәа аликааз ахәыҷқәа дрыҿцәажәеит. Раԥхьатәи аиԥылараҿ забадырхьаз асахьаҭыхҩы қәыԥш Маргарита Берзениаԥҳа лусумҭақәа еилырбеит. Аԥыза-министр асахьақәа рыхә ҳаракны ишьеит, иҳәеит изҿу аус шықәманшәалахо, аҟазара аанармыжьыр шакәу. Не все, наверное, станут большими художниками, но тяга к прекрасному, которую они показывают, и любовь к прекрасному, конечно же, это их делает ещё добрее, ещё лучше. Дети пока немножко смущаются рассказывать про свои работы, но и я хочу подчеркнуть, что то, что я увидел, меня даже немножко поразило. Аԥыза-министр ахәыҷқәа ҳамҭас ириҭеит асахьаҭыхраҿы рхы иадырхәо амыругақәа, урҭ ҷыдала иахьатәи реиқәшәараз Москвантәи иааигеит, иҳәеит анаҩс еиҭа ашәыгақәа рыла ишеиқәиршәо. Артур Амқәаб дазҵааит ашкол цхыраарас иаҭаху. Ашкол аиҳабы Ҭемыр Ҟаитан иҳәеит араҟа аҵара зҵо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара шырацәоу, убри аҟнытә ахыбра еиҭа даҽа уадак ацҵаны иргылазар, иаҳа аҭыԥ шроуаз. Иара аԥыза-министр иирбеит ауада ацҵаны аргылара ахьалшо. Артур Амқәаб ари аус иаарласны ишыҟаҵахо агәра диргеит. Мы решим эти вопросы, они не такие сложные. Всё, что мы делаем, это связано с детьми, с нашим будущим поколением. Конечно, поможем. Маргарита Берзениаԥҳа 5 шықәса анылхыҵуаз нахыс асахьаҭыхра далагеит, аҟазара лара лыԥсҭазаара адылҳәаларц лҭахуп. Еиҳарак ашәыгақәа рыла аԥсабара аҭыхра бзиа илбоит. Ус еиԥш амшын аҟәараҿы иҭылхыз лусумҭа ауп аԥыза-министр ацәыргақәҵаҿ иаликаазгьы. Усҟантәи ҳаибадырра зегь раасҭа схаҿы иаанхаз хҭысуп, лҳәеит асахьаҭыхҩы қәыԥш. Там лодка была и море, ну, это в Сухуми было. Ему понравилось, он сказал: «Ты можешь мне подарить эту, можешь мне продать эту картину?» Я сказала: «Я вам подарю её». Конечно, приятно мне очень было, что моя картина ему понравилась. Это же видно было, что ему понравилось. А он поехал в Москву за красками, это вообще спасибо ему большое за краски и за всё, за то, что он, ну, уделил внимание нам, юным художникам. Аҟәатәи асахьаҭыхратә школ аҭоурых ду амоуп. Араҟа аҵара рҵон иахьа еицырдыруа аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа. Ашкол ахь иныҟәоит 80-ҩык инарзынаԥшуа ахәыҷқәа. Урҭ еиуеиԥшым асахьаҭыхра ахырхарҭаҿы ақәҿиарақәа аадырԥшуеит. У нас рисунок, живопись, очень серьёзно отдаём предпочтение так называемому предмету, как композиция. Используем искусственный свет. Для чего это мы делаем? Для того, чтобы пользоваться при помощи теней, строить. Это очень интересно и в то же время сложно. Вот. У нас ещё мы проходим лепку. В основном лепим скульптурным пластилином. К сожалению, он очень твёрдый, но мы умудряемся детей приучать к этому. Аԥыза-министр Артур Амқәаб ашкол арҵаҩцәеи урҭ рааӡамҭацәеи дахьырҭааз ргәалаҟазаара шьҭнахит, русура ахьазгәарҭаз агәахәара ду рнаҭеит. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Маи 21 аҽны ихацыркын аҿар рыбжьара есышықәса имҩаԥысуа аинтеллектуалтә хәмаррақәа рзы Аԥснытәи афбатәи ачемпионат. Сынтәа иара иалахәуп 21 команда ҳтәыла еиуеиԥшым араионқәа рҟнытә. Аиҳабыратә классқәа рҵаҩцәа еиндаҭлоит иҳаздыррақәа бзиоу ҳәа. Ахәмаррақәа еиҿкаауп аҿартә политиказы аҳәынҭқарратә хеилаки Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны аклуб Диуна алахәылацәеи рыбзоураны. Сынтәатәи ачемпионат азкуп Кавказтәи аибашьраан зыԥсадгьыл иахцаз амҳаџьырцәа ргәалашәара. Ари ачемпионат азкуп Кавказтәи аибашьраан иҭахаз ргәалашәара. Сынтәа гәыԥқәа ааит Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә. Ирхаладырхәит 21 гәыԥ. Уи агәыԥқәа ашколқәа рҟынтә иҟоуп, астудентцәа ргәыԥқәагьы ҳамоуп. Иахьа ҳчемпионат мҩаԥысуеит ҩымш. Уаҵәы иалаҳхуеит иаиааиз агәыԥ. Урҭ иранашьахоит аҳамҭақәа. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, уажәазы абри ауп, ҳара ҳаиқәшәоит иааиуа амҽышазы. Ишәаҩшәмыжьлан амчыбжь ахҭысқәа. Абзиараз.